A Falera ein varga 300 persunas vegnidas per mirar al tschiel. Cheu datti gronds telescops per ch'ins vesi aunc meglier il spectachel. E lu hai entschiet. La glina ei sestuschada plaun plaunet avon il sulegl. Quei in fetg impressiunont eveniment. Also i piace mei fetg da mirar quei. Also jeu vai aunc mai mirau quei, perquei sei aunc fetg bien da mirar aunc oz. Entschiet ei cuort vargau las otg. Cheu ves'ins l'umbrivda dalla glina che dat giu sill'Europa. A leu nua che l'umbrivda era, han ins viu il sulegl cuvretgs dalla glina. Quei ha cuzzau ver quater uras. Buc mo tier nus, ell'entira Europa han ins ier mirau sil sulegl. Sco cheu en Spagna ella capitala Madrid ni è ell'Irlanda. E per schurmegiar ils egls han ins duvrau in spieghel special. El ha è anflau in. A sin tiara eisi vegniu lev bi stgir. El nord dall'Europa, sillas inslas Feroe, era il sulegl schizun cuvretgs dil tut dalla glina. Leu eisi propi vegniu stgir duront duas minutas. E lu, cul moviment dalla glina, eisi puspei vegniu clar. Anavos a Falera, cheu tier nus eisi restau clar. Mo tgei ei propi schabegiau al tschiel? Eu sai buc dil tut da co chi schabegia quei, aber nee. Also io sai buc tge sco quei subegia.